Azul fell-awen. Akka, ceggɛen-iyi-d kan yiwet la vidéo, nebɣa kan akka ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad s-nripundi. Ad nwali d acu akka, anda akka nebɣa nessiweḍ, anda akka nleḥḥu. Qu'est-ce que c'est que ça ? Voilà, ça c'est bon. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Teẓram akk ay atmaten, la plupart des Kabyles ḥemmlen ad ḍsen, ḥemmlen ad sserxsen, surtout win ihelken, un handicapé, win ixuṣṣen i leɛqel, win yerwi l'islam, parce que l'islam-agi aṭas i yerwi les jeunes. Aṭas les jeunes i ssneɣ nekkini, kecmen ar leǧwameɛ-agi, uɣalen lmux-nsen ixreb. Umbeɛd llan wigad yettprofitin deg-sen, ttaḍsan fell-asen, xeddmen les vidéos s yis-sen. Llan wigad yettprofitin vraiment, llan wigad akkagi, juste pour faire connaître la personne-nni, parce que yettnecraḥ, aṭas meḥsub i ssneɣ akkagi, xuṣṣen di leɛqel, yeɛni ttawin-ten-id, xeddmen des vidéos, ad teḍseḍ, ad twaliḍ, ad teḍseḍ, c'est un plaisir. Mais llan wiyaḍ, lɛin-nni i sɛan ɣef tmurt taqbaylit, lɛin-nni i sɛan ɣef teqbaylit, nutni, comme c'est des hypocrites, ur zmiren ara ad xedmen akka, ad d-seknen udem-nsen, ad d-hedren. Amek xeddmen? Ttawin-d akka abeɛḍ meskin iderwicen, zemreɣ ad d-iniɣ aderwic, ixuṣṣ i leɛqel, ameɛdur, ad t-ssexdamen. Ad t-ssexdamen bac akkenni, c'est-à-dire ad t-rren d aɛekkaz, ad kkaten yis lɣaci. C'est dur. Mi ara k-rren d aɛekkaz, am nekkni tura, l'Algérie terra les Kabyles d iɛewzen, kkaten gma-tsen iqbayliyen. Daɣen netta wigi kif kif. Wigi, c'est des Kabyles, ur zmiren ara ad rren un Algérien d aɛekkaz ad wten yis les Algériens. Alors amek xeddmen? Ttawin-d msakit akka wid ixuṣṣen di leɛqel, ttarran-ten d iɛewzen, kkaten yis-sen iqbayliyen, kkaten yis-sen aytmaten-nsen. D ayen umi ssawḍen. Mi ara tessiwḍeḍ, truḥeḍ ɣer yiwen ixuṣṣ di leɛqel, ad s-thedreḍ, ad s-tiniḍ ini-d akka neɣ ini-d akka, yeɛni ad wen-d-iniɣ, ur ẓriɣ ara ddeɛwessu tameqqraḥant. Xaṭer kunwi aql-aken-id, surtout Tizi Wezzu. Ttamnem akk zeɛma s Ṛebbi. Ixeddɛen am kunwi. Les voyous akk Tizi Wezzu. Ssneɣ-ken xili, j'étais di Nouvelle Ville, sɛiɣ taxi-phone. Ssneɣ-ken akk yiwen yiwen. Irgazen-nwen akk, irgazen, Tizi Wezzu, irgazen. Mačči ur sen-qqareɣ ara les voyous, irgazen. Sɛeddaɣ yid-sen lḥebs. Sɛeddaɣ yid-sen lḥebs di Tizi Wezzu. Sɛeddaɣ yid-sen lḥebs deg Iɛeẓẓugen. Ssneɣ-ten akk. Mais les petits voyous-agi yettruḥun ar lǧameɛ akk zeɛma. Wigad i d-iceggeɛ Bumedyen. Xaṭer bac akken ad tessnem iman-nwen Tizi Wezzu kunwi, ilaq ad tesɛuḍ amezruy, ad tesɛuḍ l'histoire. Tfehmeḍ? Xaṭer à part Buzar, Ḥamutan, Ɛmara, Mqidec, wala ṣḥab Tizi Wezzu. Wigi umi qqaren ṣḥab Tizi Wezzu. Neɣ ugad ilan Rǧawna, ugad ilan Ḥesnawa, ugad ilan Ifsawen-nni kan ciṭuḥ. Ana ṣḥab Tizi Wezzu. Ma d kunwi, yettkellixen, ad tettẓallam da, ad tettakrem da. Tellement ur teẓrim ara même pas anda ara terrem iqerray-nwen. Déjà tameslayt taqbaylit ur tessinem ara. Tameslayt taqbaylit ur tessinem ara, ur tessinem ara ad thedrem. Ad tessexdamem aderwic. وانت يا حمد بركان، ما تحشمش، عيب عليك يا الخبيث. مرتك هربت عليك، ولادك هربوا عليك، وانت راك في السبيطار. ان شاء الله تموت، ان شاء الله يعفسك، ان شاء الله يعفسك ربي، ان شاء الله، ان شاء الله الكاميون يعفس عليك، كاميون تعطيك البومبا ان شاء الله. يا عدو الله، تكفر بربي، تكفر بمحمد. Voilà, meskin. Laṣel-is ur t-yessin ara. Issen kan Muḥemmed, issen Ṛebbi. Ur k-yeqqar ara Ḥmed Aberkan, acuɣer tettnadiḍ laṣel-ik? Ha? Acuɣer tebɣiḍ ad tiliḍ d aqbayli? Ala. Tekfer b Muḥemmed, tekfer, c'est tout. Kra nhedder akk. Ziɣen takit. Han anda yessaweḍ msakit. عيب عليك يا عدو الله، يا حمد بركان. Xaẓer meskin, ɛadu Allah. Ahan d ɛadu Allah. Allah-agi ma yella il est puissant, ma yella yezmer i yiman-is, yezmer-iyi nekkini. Mačči d meskin d l'handicapé ara iḥudden Ṛebbi. Mačči d win ixuṣṣen i leɛqel ara iḥudden Ṛebbi, neɣ ara yi-d-ifken un conseil, ad d-yini kečč d aɛdaw n Ṛebbi. D Ṛebbi yeẓra belli nekk d aɛdaw-is. Yerna inɛeddin Ṛebbi-ines, Ṛebbi-nwen akk ay inselmen. Moi, je l'emmerde, inɛeddin Ṛebbi n Muḥemmed-nwen, inɛeddin Ṛebbi n Ṛebbi-nwen. Kini, yeɛni, tessnem-iyi, teẓram. Je l'emmerde, je l'envoie chier. Ma yella wacu yezmer ad t-ixdem, aql-i d lɛebd, ah. Axi Ṛebbi-agi-nwen, wissen d acu-t. Ur ixeddem ara Ṛebbi-nwen rien du tout parce qu'il n'existe pas. Ad kenwi i ixeddmen. Ad kenwi i ineqqen, d kenwi i izellun. S yisem-is netta. Netta ur yenni ara zlut, ur yenni ara nɣet. Ma yella yexisti, yezmer i yiman-is. Yezmer neɣ ala? Remarque ur yesɛi leklac, ur yesɛi ccer. Iɣleb-it Poutine. Maɛlic, mačči d annect-agi d aɣbel. Aɣbel, mi ara sexdamen akka msakit. يا حمد بركان! ها؟ يعطيك البومبا ان شاء الله يا حمد بركان. تعطيك البومبا يا حمد بركان. Yerna muqel taytmatin. تعطيك البومبا ان شاء الله. Awal n teqbaylit ur t-yessin ara. Mais anwi d aproblème? Aproblème d win akken i t-id-yettfilmin, win akken i t-id-yewwin. D win i d aḥraymi, d win i d mmi-s n leḥram, mačči d wagi meskin. Nekkini ẓriɣ acu as-d-iniɣ i uqcic-agi. Nekk as-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ma yella thelkeḍ, j'appelle tes parents. J'appelle tes parents. Ad yi-d-siwlen. Ma ur k-ṭṭifeɣ ara en charge dagi, ma ur teḥliḍ ara, ad tuɣaleḍ ad tregmeḍ. Wagi i d-iṭṭfen la caméra, ixdem-ik akka, ixdem-ik d ssinima, aha nekkini mačči d argaz. Ad k-id-awiɣ ɣer da. Leɛqel-ik ar d-yuɣal d normal, tagi d yiwet. Tis snat, ma yella ur tessineḍ ara, aql-ik ur tessineḍ ara taqbaylit. Ad k-d-nezweǧ. Llant, puisque ha tu défends Ṛebbi d Muḥemmed. Ṣafi aql-ak d ineslem zeɛma. Ma ur tessineḍ ara taqbaylit, ad k-d-awiɣ yiwet mutaḥǧiba kabyle, ad k-tesseḥfeḍ taqbaylit, ad k-tesseḥfeḍ taqbaylit, ad theddreḍ meqqar taqbaylit, puisque Tizi Wezzu i tzedɣeḍ. Akka, tagi d tis snat. Tis tlata, ma ur k-ṭṭifeɣ ara en charge. Ma ur k-ṭṭifeɣ ara en charge. Ma ur k-fkiɣ ara axxam. Ah? Ma ur k-wwiɣ ara ar sbiṭar, ar la psychiatrie, neɣ anda ẓriɣ acu k-ilaqen. Ma ur k-wwiɣ ara ar ṭṭebbat, ur k-soigniɣ ara. Baṭel, s la carte vitale-inu. A lukan d isem-iw ara tettawiḍ. Am ur xdimeɣ ara lekwaɣeḍ di Fransa-agi, nekk mačči d argaz. Donc, ẓer acu ad d-iniɣ, la famille n uqcic-agi. تعطيك l'accident ان شاء الله. ان شاء الله تعطيك الكاميون ان شاء الله، وتعطيك la moto ان شاء الله، تعطيك طوموبيل ان شاء الله، ويعفسك ربي ان شاء الله، يعفسك مليح مليح ربي سبحانه. ان شاء الله يعطيك ربي سبحانه، تعطيك l'accident ان شاء الله. Wagi tura meskin, je suis sûr et certain, jamais iwala-yi. Jamais iwala-yi. D wagi i t-id-yettfilmin, wagi i t-id-yettfilmin, parce que bab uportable-agi, moi je demande, wagi atan, wagi marqué iman-is Muḥ Crif Nnu. Je demande à la famille n uqcic-agi, ma sɛin ara idrimen, je leur demande de partir prendre un avocat, Parce que d asimes wagi. Ssamasen i mmi-twen. Ssamsen i mmi-twen. Sxedmen mmi-twen. Mmi-twen-agi yedderwec neɣ ixuṣ, ad sxedmen-t. Ahan sxedmen-t. Sxedmen-t ad irgem lɣaci, ass-agi irgem-iyi-d nekk, azekka ad yuɣal ad irgem wayeḍ, yuɣal ad irgem wayeḍ, s wigi, s wigi. Twalaḍ, wagi dderya n leḥram wigi. Wagi i d-yettfilmin, abuhal-agi meskin, wellah ma tuqeɛ-id lmeɛna. A lukan i yi-d-irgem iḍ d wass. Mi win akken i d-yettfilmin, win akken i t-ipussin, ad d-ihder lehdur-agi, xaṭer nekkini ad wen-d-iniɣ. Twalaḍ acu d-ihedder? Wagi d ineslem. Wagi s-yennan akka ini-d akka, parce que ur s-yenna ara ini-d belli Dda Ḥmed Aberkan ikreh taqbaylit neɣ xaṭi. Ṛebbi Muḥemmed, Ṛebbi Muḥemmed, Ṛebbi Muḥemmed. Aya, iwqem-is meskin taqerruyt-is, ala ɣef tneslemt. Tineslemt-agi i yesganen Iqbayliyen. Tineslemt-agi i yettawin, d tineslemt, d ineslem wagi yettfilmin tura? Ha? D ineslem wagi yettfilmin? D ineslem keččini? Ad tesxedmeḍ aderwic, ad tesxedmeḍ meskin yiwen yesɛan leɛqel, ad t-id-tesɛeddiḍ deg winnat? Ha? D ineslem keččini? Nekkini la famille, la famille, la famille n uqcic-agi, je leur demande une seule chose. Bon, yella Maître Dekkal, Sofiane, yella Ḥwali, c'est mes avocats. C'est mes avocats. Ruḥet, c'est moi qui les prends en charge. Nekk ad ten-ixellṣen. Ruḥet ar ɣur-sen, attaquez en justice, wagi t-id-ifilmin, ay leɛb s mmi-twen. D lɛib ad tleɛbeḍ s uderwic. D lɛib ameqqran, ad s-teṭṭfeḍ aderwic, ad terreḍ aɛekkaz, ad tekkateḍ wiyaḍ. Xaṭer, wagi t-id-ittfilmin, lukan d argaz i yella, yettalas-iyi-tt. Ha? D ineslem axi, tettalaseḍ-iyi-tt. Tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ lḥaǧa? Xdem-d akka aqamum-ik am nekkini, xdem-d la vidéo tergmeḍ-iyi-d. Ad k-mleɣ anwa i Tizi Wezzu, ma d nekkini neɣ d keččini. Ad k-mleɣ nekkini, ma ur tensiḍ ara di la cave, nekk mačči d Ḥmed Aberkan. Ma ur k-senseɣ ara di la cave, mačči d Ḥmed Aberkan. Ad teẓreḍ anwa i d mmi-s Tizi Wezzu, ihi, a yiwen uxabit. 10 ans, j'ai fait 10 ans à Tizi Ouzou. Je travaillais à l'académie Tizi Ouzou, je travaillais au lycée Stiti, j'avais un taxiphone rrif n Technicom, rrif n Technicom di Nouvelle Ville. 10 snin i wwḍeɣ Tizi Wezzu. Ssneɣ-ken akk. Ẓriɣ anwa i d irgazen n Tizi Wezzu, ẓriɣ anwa i d mmi-s Tizi Wezzu, ẓriɣ anwa i d lfayḥin n Tizi Wezzu. Ssneɣ-ken, je vous connais très bien. Tfehmem? Donc, wigi yessexdamen akka lecɣal-agi, mačči d irgazen. Handicapé. Hada meskin. يا ولد الحرام. ها؟ بهدلتنا يا حمد بركان. بهدلتنا. يا مبهدل. بهدلتنا. Ak yeqqar behdelt-neɣ. Nekkini ur behdleɣ ara Iɛraben. Ur ken-behdleɣ ara Iɛraben. Nekkini behdleɣ Iqbayliyen i behdleɣ. Ur behdleɣ ara Aɛraben. Kun d Aqbayli, kun yeɛni yessen taqbaylit, ihedder s teqbaylit, ad d-tiniḍ behdleɣ a Dda Ḥmed, akken i d-yenna yiwen yuma, tu es la honte de la Kabylie, répondiɣ-as, maɛlic, répondiɣ-as, anwa i yuɣalen d la honte, ma d keččini umi kksen aserwal, neɣ d nekk i k-yesselsen aserwal? Wagi tura, premièrement, teẓram akk ɣef JSK amek, comme nekkini pour Mellal, nutni ur bɣin ara, comme nekkini contre les sandwicheurs, contre les parkingeurs ur bɣin ara, wagi d widak, d widak. Yerna wagi ad d-ibin après. De toute façon, ad d-ibin. Nekk aql-i ssawleɣ i les avocats-agi, ad t-id-nadin, bu la caméra-agi, isem-is ata yella, bu portable-agi, Muḥ Crif Nnu-agi, ad t-id-afen, ad t-id-afen. Ad t-id-afen, ad t-ṭrinin ɣer la justice dinna, et c'est tout. D acu terbeḥ? Rnu les parents-inek, les parents n uqcic-agi, je leur demande, imawlan-nsen, ilaq ur ẓriɣ ara ma d aɛraben neɣ d acu-ten, imawlan n l'handicapé-agi, j'aimerais bien ad t-attaquin en justice. Les avocats, tessnem akk Dekkar Sofiane, ruḥ de ma part, nekk ad t-ixellṣen, nekk ad t-ixellṣen l'avocat, attaquer en justice wagi d-yefilmin mmi-twen-agi, neɣ gma-twen-agi, ixuṣṣen leɛqel meskin. Au lieu ad t-ɛiwnen, ad ruḥen ad t-ṣwanyin, nutni atan da kemmel as-ttkemmilen. Ad t-rren tura d ssinima, d ssinima bla ddrahem. Wagi d-yefilmin akka ad yawi le buzz ɣef yiman-is, ad yettawi les vues, ahat ma ad yettuxelleṣ plus tard di Facebook. Ma d mmi-twen-agi, yuɣal d ssinima, ikkes-as ɛeryan urgaz-agi. Ilaq wagi, ilaq ay atmaten, wagi d-ifilmin akka, atan isem-is yella, ilaq ad t-id-tawim i tcekkart. Ilaq ad t-id-tawim ar lḥebs, xaṭer ur leɛɛben ara medden s uqcic. Wagi d lmalaykat, wagi aderwic-agi d lmalaykat. D lmalaykat, ur leɛɛben ara medden s lmalaykat. Ma yella yiwen ixuṣṣ i leɛqel, neɣ tufiḍ meskin handicapé, neɣ acu, ɛuzz-it. Ḥemmel-it, efk-as iṣurdiyen, ɛiwen-it, azzel fell-as, rfed-it. Mačči ad t-id-tawiḍ ad yekkat Ḥemza Aberkan. Nekk ad s-iniɣ kan i uqcic-agi, atan, ahat, ur ẓriɣ ara, c'est sûr, ahat ad s-seknen la réponse-inu. Nekk ad s-iniɣ i uqcic-agi, meskin, uqcic-agi ixuṣṣen akka i leɛqel, wagi i d-ireggmen akk akkagi. Nekk ad s-iniɣ a mmi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ayagi i k-d-nnan akk déjà d lekdeb. Ulac-it akk. Ayagi i k-d-qqaren akk meḥsub ɣef la vie privée-inu. Wagi sɣelḍen-k, sɣelḍen-k aṭas. Tagi d yiwet. Tis snat, la yiwet lḥaǧa, la yiwet lḥaǧa, tis snat. Ay aqcic, ma yella ur zmiren ara imawlan-ik ad k-ɛiwnen, wellah, ɛuhdeɣ-k s Ṛebbi s nnbi-agi-inek. Ɛuhdeɣ-k, am ur k-id-wwiɣ ara ar Fransa. Xdem dinna, xdem ttawil din, ur ẓriɣ ara. Ma d iṣurdiyen ad k-in-ceggɛeɣ, ad k-xellṣeɣ avoyage, ad k-xellṣeɣ akk amek ara d-truḥeḍ. Ma ur tessineḍ ara ṭṭebbat din, ad k-ceggɛeɣ. Ad k-ceggɛeɣ ar docteur Goussam, ad k-ceggɛeɣ, ad k-ceggɛeɣ la clinique, amek i s-qqaren tura, la clinique, toutes les cliniques privées, ama Ɛemrus, ama Aminat, ama Lbusi, ur ttagad ara. Ad k-ceggɛeɣ les cliniques, ad k-d-xedmen ttawil belli txuṣṣeḍ di leɛqel, neɣ ad k-ceggɛeɣ ad waliɣ, ur ẓriɣ ara ma mazal, yiwen uqcic n At Dwala ixeddem di l'hôpital-nni, la psychiatrie n Lwad Ɛisi. Axuya, ad sen-nsiwel i warrac n Tala Bunan, puisque dinna netta, ad k-awin, ad k-d-xedmen lekwaɣeḍ, ad d-truḥeḍ ar Fransa ɣef yiman-ik, u yerna ad k-id-filmiɣ, ad k-id-ttawiɣ, chaque jour ad xedmeɣ un live yid-k, belli aql-ak yid-i, ma truḥeḍ ar la psychiatrie, neɣ dinna ad nettruḥu ɣer ɣur-k, ad nettruḥu sans famille, s tmeṭṭut-iw, s warraw-iw, ad k-in-nettawi acu ara teččeḍ, kkes aɣbel, ad k-id-nettẓuru. Ma yella tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, nniɣ-ak-id ma d ineslem, parce que ad teqqareḍ, ad tettdifundiḍ Ṛebbi, ad tettdifundiḍ Muḥemmed, ad k-d-naf yiwet n mutaḥeǧǧiba kabyle, ad tzewǧeḍ yid-s, y a aucun souci. Y a aucun souci. Y a pas de problème. Ma d wagi i t-id-ifilmin, wagi ileɛben akka s lɛibad am wigi, yeɛni ad k-d-iniɣ, wagi d aḥraymi, wagi ma tella lǧennet, ma tella ǧahennama, ma yella tettamneḍ ay ineslem, puisque atan ɣef annect-agi i t-id-tewwiḍ. Parce que kkateɣ-d i Ṛebbi-nwen, yeɛni ad s-d-ɛawdeɣ, nɛedden Ṛebbi n Ṛebbi-nwen, kkateɣ-d i Muḥemmed-nwen, nɛedden Ṛebbi n Muḥemmed-nwen, i nɛedden Ṛebbi n tneslemt-nwen. Ça va? Nekkini ur yi-teɛni ara. Ur yi-teɛni ara a sidi. Oh, tura ma yella d keččini d agarde-corps n Ṛebbi, a dinna ruḥ-d ad yi-tenɣeḍ a gma. Ma iceggeɛ-ik-id Ṛebbi-agi, ruḥ-d ad txedmeḍ ayen i k-iɛeǧben. A yir zzerriɛa, ma d kenwi d lɛibad, lɣaci ad ttwalin ar zdat, ad ttesyin amek ara kksen lhemm ɣef yiɛrar-nsen, kenwi ad tennḍem, ad tennḍem, ad tleɛbem, ur tettawiḍ ara ddeɛwessu, ma tettamneḍ, ma d ineslem i telliḍ. Akken nesɛa lɛeqliya-nni n yinselmen, ha? Ddeɛwessu, ad tkecmeḍ ǧahennama, ma yella tregmeḍ aderwic, ma yella tewteḍ aderwic, ma yella tewteḍ deg uderwic, kečč aql-ak tewteḍ deg-s, tewteḍ, tregmeḍ deg-s, tesxedmeḍ, tesleɛbeḍ. Keččini d ineslem, keččini. Keččini wagi t-id-ifilmin akka d ineslem. Xeṭṭun ddin Ṛebbi-inek, yiwen rrxis. Ad k-id-walin imawlan-ik, de toute façon, la réponse n Ḥmed Aberkan, parce que ẓriɣ belli kecmeɣ akk s ixxamen n Tizi Uzzu, parce qu'il y a beaucoup de familles qui me connaissent à Tizi Uzzu. U ẓran d acu-yi, ẓran d acu d Ḥmed Aberkan. Voilà, rǧu tura ma ulac acu ttuɣ. Donc, ad d-ɛiwdeɣ. J'appelle la famille n wagi, n uqcic-agi meskin, ixuṣṣen di leɛqel, ixuṣṣen di leɛqel. J'appelle la famille n uqcic-agi ixuṣṣen di leɛqel. Ad ken-ihdu Ṛebbi. Ma yella tebɣam ad teṭṭfem un avocat, ma yella tebɣam ad teṭṭfem un avocat, ɣef wagi i t-id-ifilmin, nekk ad t-ixelleṣ. Nekk ad t-ixelleṣ. Parce que ur leɛɛben ara medden s dderya ixuṣṣen. Ur leɛɛben ara medden s dderya, xaṭer wagi tura ḥseb-it am wakken tura wwin-d agrud amecṭuḥ neɣ taqcict tamecṭuḥt, tmesxren yis. Kif kif, wagi leɛqel-is atan iban, illimiti meskin. D lɛib fell-ak ad txedmeḍ aqsiḍ am wagi. Wellah ma tettsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ, a yiwen rrxis, a yiwen ufuḥan. Lukan tura d ayen yelhan i s-theddreḍ, tesɛeddaḍ-t-id tenwali, ad d-neḍs ciṭuḥ, a sidi, neɣ tewwḍeḍ amek ad txedmeḍ une cagnotte, ad tɛiwneḍ, ad s-d-taɣeḍ, ad tt-teskecmeḍ, ẓer kan tawiḍ ar sbiṭar, neɣ ad s-teṭṭfeḍ un psychologue neɣ un psychiatre. Ad k-nɛiwen, a sidi, c'est un plaisir. Keččini, tu profites des faiblesses des gens comme ça, hein, bac akken ad tuqmeḍ, zeɛma ata yella wacu txedmeḍ. Ahahaha, tettaḍsaḍ, tǧeɛleḍ taḍsa-inek, yekfa wawal-is. Tura, imawlan-agi n uqcic-agi, atan tura i d-slen. Ara wen-qqareɣ, ma ur tesɛim ara idrimen, les avocats llan, c'est mes avocats à moi. C'est mes avocats à moi. Dekkal Sufyan, ad wen-d-fkeɣ akk, siwlet-iyi-d, siwlet-iyi-d, atan Facebook, atan Messenger-inu, siwlet-iyi-d ama i Messenger, ama siwlet-iyi-d ama 00 337, 00 337 53 35 32 53. Siwlet-iyi-d, nekk ad wen-ixellṣen l'avocat. Nekk ad wen-ixellṣen l'avocat, attaquer en justice wagi ileɛben s mmi-twen-agi. Ur leɛben ara medden. Wellah, a lukan d lɛebd yellan normal, yesɛan leɛqel, waḥeqq Rebbi ma rriɣ-as-d la réponse. Mi iɣaḍ-iyi lḥal, imi d aqcic amecṭuḥ, d aqcic amecṭuḥ wagi. Axaṭer meskin déjà lmux-is iban. D aqcic amecṭuḥ, c'est un mineur. Wagi, normalement, ad t-tawim ɣef tuyat-nwen. Wagi, normalement, ad txedmem les cagnottes, ad tɛawnem, ad tjemɛem iṣurdiyen. Ẓer, ad as-d-taɣem tacariṭ, ma ur yesɛi ara, ma ur yesɛi ara iḍarren. Ad t-tawim deg ubrid, ad s-temmalem ayen yelhan. Kunwi ad t-id-tesfilmim bac ad tawim les vues. Donc, j'appelle cette famille, ad yi-d-contactin, d nekk ad asen-ixellṣen l'avocat. Mmi-twen-agi, je suis prêt à le prendre en charge. Je suis prêt, ayen umi zemreɣ ad t-xedmeɣ alamma yeḥla, alamma wwiɣ-t-id nekkini s leɛqel-is bien, ad d-yergem wagi i t-id-ifilmin ass-agi. Xaṭer dagi, ma k-iniɣ, ad t-id-rren ar ubrid, ad t-id-rren, ad s-d-rren lmux-is, ad s-d-rren lmux-is. Ad t-ɛiwnen arma yuɣal-d, rran-as-d lmux-is. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Neɛya i tigi, neɛya deg-sent. Sincèrement. Tanemmirt.